Herannya mah tadi lagi hujan geblek. Setan pating puringa ya. Pating puringa. Adanya ini rombongan para buta denawa, kayaknya mah buta bukan buta denawa hutan ini teh, buta denawa kerajaan. Asal muasal dari mana juga maksud tujuan apa datangnya ini ke Tegal Karang Tumaritis. Hehehe. Jadi adanya aku asal dari negara Tawang Gantungan, bener ini teh Tegal Karang Tumaritis, nggak salah. Bener Semar teh punya bini namanya Wara Sutiragen, nggak salah. Nggak nyalah. Emang ini nyengin nyali nyenginan nyunyu nyenginan nyunyu ini nyaman aing nama. Mana yang namanya walanyunilangen ada di dalam asal gini hari gini mau udah mulai repot ngirisin bawang. Asal gini hari gini udah mulai repot nganget-ngangetin, takut nanti panjak lapar. Nyuluk ngual. Apaan? Nyuluk ngual. Suruh keluar. Ni nyelah nganan nyungul ngani nyelah ngan walanjut nilangin mangal ni mina nyemal mangan ni munun. Busut. Apaan? Ni nyelah ngan walanjut nilangin anu nyungul nyemal mangal ni munun. Apa rek? Le tahu. Diserahkan Wara Sutiragen, syukur Semar bakal dibunuh. Menyun menyun menyun. Ngini nganu nengal ni mial ngayang ini ngiminya nyanyi. Lah ilok ngomong bidang pakai segala nyanyi. Langun nyangut. Hah, nggak ngerti. Melonong aja. Lagu apa coba? Ngoyang dombret. Set goyang dombret. Coba. Ngoyang dombret, ngoyang dombret. Lah enak bener. Ngoyang dombret, ngoyang dombret. Mang nyeman. Maling. Lah bukan begitu rapnya. Hah? Ya namanya orang bindeng. Mang Semar paling ganteng. Maling. Ini kan di center man. Nyaya nyunga amang nyunga nyengal. Udah dah ah, nggak resep. Ningan nyungas minyak apa? Ningan nyungas. Sertikantun tugas. Coba. Nyalek maling mengingin. Udah dah, udah dah, udah dah, udah. Mendingan lu nyari ciput, nanti gue nyengetengin. Nyulangan emang. Udah. Yang bekas anu, dia bekas MC-nya Samit. Jadi ada apa pakai segala nanyain Warasutiragen? Diserahkan atuh Warasutiragen, syukur nggak diserahkan mau diambil pada diri aku. Aduh ayah anak bapak cepot tawala nalagareng jak. Kalau gitu pirasat bapak teh nggak salah, ini teh bakal jadi gangguan di Tegal Karang Tumaritis. Bapak percaya anak bisa ngebela orang tua, anak bisa ngebantu keadaan orang tua kasih. Wah, kurang ajar. Udah jelek tampangnya, jelek perbuatannya. Geus ulah seueur-seueur ngomong maneh. Ayeuna mah urang usir we secara paksa ieu buta denawa edan sugan ieu teh. Heueuh, mani songong ka kolot urang. Mani teu aya hargaanana pisan abah teh di mata ieu teh anjeunna minangkaning ayeuna teh. Kalau kata gue mah daripada minangkaning mendingan minangkatuk. Enak di sayur. Duh lah. Jadi moal diserahin. Moal. Kalau gitu yang lain mundur dah. Biarin saya ngadepin tibang potongan kayak gini mah boro-boro saya lawan serius. Saya lawan bari melenge moal eleh. Taunya ke bawah Warasutiragen mundur. Hati-hati, mundur, udah mundur, berantem malam ini mah bagian saya aja, yang lain mau tidur-tidur, mual nggak dapat bagian, taruh tidur ge. Tenang aja, ini mah malam ini mah masih utuh. Bagian biar sajen tumpah ge mual dikurangin, mundur, udah mundur. Jadi belum ada panjernya, belum ini mah belum. Berarti masih gede hati, aduh. Mundur, jadi bukannya mundur. Ngita meninyulu munun munun, ninyulu manyu nyemanyu. Iya udah mundur. Manonali minya manonali. Udah mundur, mual rame ini mundur. Ngemang molet. Ngemang molet manyaman nguinyang. Ngemang nama ngemang ne aloy aloyan. Mun wis molek manyaman aloy aloyan. Lagu apa pakai aloy aloyan? Sabar geledek bener. Keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pemak. Kayaknya ieu teh bukan kawan. Ereng, kita sikat aja di buta denawa. Tenang deh. Sialan bener. Datang teh bukan bawain rezeki, bawain penyakit si bangsat. Please jangan dilawan. Ini mau pakai lama-lama, ini lagi musim hujan begini. Pengennya buru-buru terus. Eh. Ketakutan man. Reng, masih ada temennya yang lain. Beres sama. Wah, nyoman. Amut. Apa i? Nyomat. Amut. Hah? Nyomat. Ya udah mundur, i. Mundur, mundur. Amut. Jangan yang gunung ini menglawan yang ngayang itu. Nyomat. Mundur. Amut. Nyomat. Macem-macem anak buah. Jangan lagi tibang satu lawan satu. Tiga anak Semar lawan aku sekaligus mualid tinggal mundur pada diri aku. Mundur maneh akang hayang nyaho nalagari. Hajar terus, Bos, hajar. Bagaimana? Nggak sangka saya kudu nggak kuat ngelawan anak Semar, Kang. Mundur, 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 mundur. Sekaligus tarik pasukan. Kasih tahu Kanjeng Gusti. Jangan rasa khawatir. Taunya kebawa Warasutiragen. Jadi, Kakang, sebelum kebawa Warasutiragen, Kakang mual mundur ini dari Tegal Karang Tumaritis. Warasutiragen teh bakal diculik pada diri aku. Ayo, tarik mundur pasukan diri kita. Baik, Kang, aci-aci atuh, Kakang. Jangan sombong anak-anak Semar, bakal kebawa Warasutiragen. Ayo, Kang Udel, kita kejar terus mundur ini teh pasukan. Cepot dawala nalagareng nggak tahu kalau patih jan menijan bakal menculik Warasutiragen dari angkasa. Kebetulan Warasutiragen lagi ada di dapur, langsung ditewak pada jan menijan. Iya, inilah jan menijan yang dari angkasa seperti elang yang menyambar anak tikus. Langsung Warasutiragen disambar, dibawa pada jan menijan. Talang, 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 Kakang Semar, talang, Kakang Semar, tolong, tolong, Kakang Semar, tolong, tolong. Aduh, ayah anak bapak cepot tawala nalagarengjan. Ada apa, Pak? Buru balik lagi, jangan anak bapak tewas Warasutiragen teh hilang. Yang benar, Pak. Bapak lagi di luar, ibu sampean di dalam, tahu-tahu ada suara ngajerit. Kayak ibu sampean tadinya ngebawa busut. Nggak disangka itu teh maling, nggak secara terus terang, tapi ibu sampean teh diculik, dibawa anak. Ilah, aya nama teh kemana, Abah? Hilang, yang hilang, hilang. Busut, aki-aki boro-boro nyari duit, jagain bini ya nggak bisa. Lo boro-boro punya TV, bini apa hilang? Itu kejadiannya seperti apa sih, Pak? Coba ceritakan alur maupun schedule-nya. Kronologinya, Pak, supaya ketahuan. Nanti. Nanti bisa kita susuri dari jejak-jejak kronologi. Kronologi, goblok. Coba ceritakan ini kuncir ini. Kuncir. Cocang ini cocang. Ya sih. Jadi usil, Pak. Lah bukan apa-apa cocang nyolokin hidung. Bagaimana itu, Pak? Jadi bapak tadi lagi ngeliatin anak nguber-nguber itu buta denawa. Ngerti lu reng nguber-nguber. Kalau bahasa Inggrisnya Uber itu pleter. Bahasa Jermannya bleding. Ulah heureuy wae atuh. Ya teh pan kolot teh keur sedih. Kolot teh keur kaleungitan. Minangkaning maneh mah. Udah minangkaning lagi aja. Bagaimana punya bini orang Kerawang? Ya rasa orang tua ini teh masih golongannya anak. Kalau gitu Pak, kita datang aja. Tadi pan dia ngaku asalnya dari negara Tawang Gantungan. Kalau dibawa ke negara Tawang Gantungan, kalau bukan dia yang ngebawa, ya paling juga Pak dibawa ke sanggar. Lah ngapain? Ya orang cakep makan nongkrong di sanggar jadi duit. Modalnya tibang cengar cengir telur asin ge 5.000, kopi pahit 5.000, bala-bala goceng, ilok reng, bala-bala pe goceng lah pelayan mah begitu beda. Hitungannya emang enggak tapi danta. Ya kadang-kadang kopi pahit sama kacang sebungkus tahu-tahu gocap. Emang reng kata hitungan yang gak jelas. Lain yang biasa main di sanggar.